Oi guys, arjutha te thalang thalang. Kapila? Kopi pulo nangtum la ne kaiketa nephan phone ai call miss call nangpichot titi ke. Miss call nangpichot e kali, ne bi atum pen chingki tung tere miti pulo. Pilo mane top up adin akai chitin kong ma. Top up abang ya, aphrang pen ave top up abang do sita none. Top up. Top up. Top. Mane top up. Mane top up. Top up. Top up kali. Top up. Top up, Doctor Nagin. Ne top up ane mane recharge singhon bi he. Top up adin akai pusonte miss call pichot ta 1 toka dam, sika isi dam. Sita non ke recharge ta thapling pulo tangte chikat ke mati ho. Ko-an ma ning hangtik, 28 days pleng vetik mati. Recharge abang ik-un-e, sita mo ne bi atum pen ase arjulong lote recharge la-an si ador so data pulo lasi. Miss call pichot ta koti kanghon. Kopi apotsi la hodai ta miss call nangpidun ver ti ma, non ke nang call dun thor titi non de. Nang call dun thor titi pu sita nang se abang chibiri. Ke ne pusi det titi nang se arjulong lote.